Parut ini semua saudaraku sebesar hampir setengah jari lah besarnya. Jadi batuk ini menurut dokter dari pembengkak dari jantung itu. Inilah caranya minum coba. Nah, berarti inilah dia minumnya serba tuh. Tak ada 2 hari saudaraku udah sembuh total. Halo gengs, welcome back to Bang Ida Channel. Apa kabar semua teman-teman? Aku doakan teman-teman dimanapun berada selalu sehat-sehat ya. Kali ini aku mau menginformasikan juga melalui video ini tentang obat alami bagi penderita batuk-batuk di penderita gejala jantung bengkak. Jadi ini informasinya dari orang tuaku sendiri. Kebetulan bapakku di bulan 7 kemarin mengalami hal ini, sesak napas. Nah, batuk-batuk kata dokter itu gejala ada pembengkakan jantung. Batuknya itu parah banget kan gitu. Tiap malam dia batuk mulu gitu kan. Jadi sempat 2-3 kali masuk rumah sakit, sesak napas terus. Dikasih obat sama dokter, tidak ada perubahan signifikan, tetap batuk tiap malam. Jadi kebetulan mamaku dapat informasi ramuan dari kampung kami, ramuan alami. Jadi setelah dia mengkonsumsi itu, batuk-batuk bapakku tidak lagi ada. Jadi sekarang sudah tidak pernah lagi batuk-batuk, dadanya pun sudah tidak sesak lagi. Dokter bilang pun udah lebih normal dan udah bisa beraktivitas lagi. Tapi memang tetap jaga untuk pola makan. Itu dia teman-teman. Apa itu ramuannya? Ini bapakku akan cerita dan akan menerangkan apa itu ramuannya. Oke, saksikan ya teman-teman. Semuanya, pada siang hari ini kami menginformasikan ramuan daripada obat tradisi orang Batak soal untuk orang yang batuk-batuk terus, terutama bagi suamiku yang sudah mengalaminya. Nah, dibilang dokter karena pembengkakan jantung harus terus batuk-batuk. Jadi benar saudara-saudara bahwa saya menderita batuk-batuk panjang setiap malam. Setiap malam saya batuk-batuk. Jadi saya sudah dikasih dokter waktu itu obat-obat dari obat dokter. Nah, selama saya opname dikasih obat, batuk-batuk saya nggak sembuh. Jadi batuk ini menurut dokter dari pembengkak dari jantung itu. Dari jantung lah batuk ini katanya menurut dokternya. Tapi ku ingat lah tiba-tiba batuk dari kampung, dibilang orang tua diparut jahe merah dengan gula aren. Jadi kulakukanlah itu saudaraku. Kuparutlah ini sebesar jari kelingking. Kuparut seperti ini. Kuparutlah jahe merah ini. Terus kuparutlah gula merah. Parutlah gula merah ini. Kuparutlah ini. Jadi udah sih aku parut itu, aku kasih sama suamiku begini, isap-isapnya lah seperti bonbon, seperti ini bonbon, beginilah caranya minum coba. Nah, seperti inilah dia minumnya serba tuh. Tak ada 2 hari saudaraku udah sembuh total, tidak batuk-batuk lagi sampai sekarang. Nah itulah. Jadi sudah saya minum ramuan alami ini, tidak sampailah 3 hari sudah turun, udah enggak batuk-batuk lagi dan sembuh terus sampai sekarang. Nggak pernah batuk lagi. Nggak pernah lagi aku batuk, nggak pernah lagi aku sesak gitu kan, nggak pernah lagi keringat dingin gitu. Sudah total lah batuk saya nggak ada lagi. Aku kalau ada di antara saudara yang batuk-batuk, terutama karena pembengkakan jantung jadi batuk-batuk, lakukan aja saudaraku ini ramuan ini cepat sembuh total. Nah, semoga bapak dan ibu saudara-saudara berhasil sehat selalu.